Kardom karbienglong pine video ke lalo artu bola marjanon shooting bom lo labang soala marjan ku shooting ke pangceng lake ingkoi rapli pai pai ciklo surini ra ingkoi rai siani pensi lasso ala marjan ku shooting pangceng lo labang soala marjan ilitum durka peyaru lang iglong lok tathek labang so ala marjan ko mamasi ke chaparjan iglo totang te lasso klik mate full la video a review a detail lang iksinang totang te video le start iklonang labang so ala marjan long chaparjan abang phu lake ilitung kiching hon nai mate nongdang pri thang klong a singer mate actor anang li men ke Bijoy Lekthe labang so ala marjan long chaparjan abang phi lake ilitung kiching hon nai asami mate RJK men nai kiron ing tipi fan ilitum sola marjan long theklong igji alang li ki shooting mate alang li henlo labang so ala marjan long kicheparjan abang philo labang so artu pola marjan long a director lake bhaiti ingti apen producer abang ke lalo Roton Terang lapen co-producer abang ke lalo Nigom Ronghang labang sola marjan long mohor kenep don abang phu mate cameraman lake Baskar Jyoti Doloi lapen music bidona atum ke lalo Upol Phukon lapen Foreign Bay lapen makeup artist mate mohor mate RJK pamidona bang lake Ricky Teron nale tumna so video lang mesian blote subscribe ikta lapen like tapi ikta lapen comment bang tene igri pinya video ke lansi kang tonlo kurang tu dei ho